Ég segi fund bæjarstjórnar Akureyrar settan, fundur númer 3474 og fyrir okkur liggur dagskrá í 8 liðum. Þetta fjarfundur og sennilega sá síðasti í bili. Við munum fara niður í Hof næst þegar við fundum. En fyrstilegur dagskrár ársreikningur Akureyrarbæjar fyrir 2019, síðar umræða og til máls tekur bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, hér lagður fram ársreikningur bæjarins fyrir árið 2019. Eins og við munum þá var hann tekinn hér fyrir á síðasta bæjarstjórnarfundi og vísað til bæjarráðs aftur. Vegna venju samkvæmt þá þarf að taka fyrir bæjar ársreikning í tveimur umræðum í bæjarstjórn og hann því komið hér aftur til umræðu. Í stuttu máli það bara þannig að ársreikningurinn náttúrulega bara eins og hann var lagður hér fram á síðasta fundi og bæjarstjóri fór yfir ágætlega. Þar sem hún rakti tölur ársreikningsins eins og gera ber í hvert sinn sem að verið að birta ársreikning. Við höfum á millitíðinni fengið skýrslu endurskoðanda, þar sem lögð hér fram með gögnum til bæjarfulltrúa, þar sem endurskoðunarskýrsla fyrir árið 2019 sem að Deloitte hefur gert og í stuttu máli má segja það að endurskoðunarskýrslan bara svona heilt yfir eða bara það engar athugasemdir sem þeir gera þegar þeir setja sér náttúrulega viðmiðunarmörk og vinnureglur þegar þeir eru að fara yfir slíkt eins og sveitarfélagsrekstur og þeir rekja hér í nokkuð góðu máli fara yfir helstu niðurstöður, fara yfir ársreikning sveitarfélagsins og fara yfir svona hvernig þróunin hefur verið. Þetta mjög upplýsandi fyrir okkur bæjarfulltrúa að lesa og fara í gegnum þetta og sjáum við svona hvernig enn betur hvernig þróunin Við náttúrulega höfum haft ársreikningi núna í höndunum í hálfan mánuð og geta skoðað einstaka tölur og staðreyndir en þessi samantekt endurskoðanda gefur okkur svona bara ennþá betri mynd af rekstri okkar árið 2019. Heilt yfir var reksturinn góður. Við vorum með bæði plús í samstæðinu og A-hlutanum. Það má segja að það sé fyrsta skipti frá árinu 2013 sem A-hlutin í plús. Vissulega kemur þar inn til að við erum þar með inn í sölu á jörðinni Reykjum til Norðurorku sem að gera það verkum að þessi tala rétt skriður fyrir núlið. Hins vegar það ljóst að þegar maður horfir á tölurnar að rekstur A-hlutans í rauninni hefur batnað á undanförnum árum þó svo að það sé aðeins smá bakslag á árinu 2019 en það þó ekki mikið. Við erum þarna með plústölu sem mjög ánægjulegt og eins erum við líka með samstæðuna í plús. Við vitum það samt sem ári eins og allir ágætu bæjarfulltrúar að við höfum verk að vinna. Það í raun okkar að koma þessu rekstri í sjálfbærni. Við höfum rætt það að aðalsjóður hefur verið rekinn með tapi. Við erum að horfast í augu við það að lífeyrisskuldbindingar eru sívaxandi. Það vísu á þessu ári 2019 þá var hækkun lífeyrisskuldbindingar ekki nema 342 milljónir en hafði verið á árunum áður milljarður kringum milljarður og jafnvel meira. Þannig að þetta í rauninni það má kannski skýra það að lífeyrisskuldbindingar voru lægra á þessu ári heldur en var hefur verið á síðustu árum. Þannig að við vitum vel að við höfum verk að vinna í þessu og við svo sem höfum mátt ágætt samstarf innan bæjarstjórnar í þeim efnum og ég treysti það að við munum halda áfram. Það verður alltaf mjög óvenjulegt árið 2020. Við erum að takast á við eitthvað sem við höfum aldrei séð áður í okkar stjórnartíð hér í bæjarstjórn og menn eru jafnvel farin að tala að þetta geti haft meiri áhrif heldur en hrunið sem varð árið 2008. En við sjáum til hvað setur og höfum í rauninni á liðnum vikum verið að skoða tölur og vinna náið saman öll bæjarstjórn í það hvernig við getum siglt þetta áfram vegna þess að það mikilvægt í rauninni að við tökumst á við þennan skafl sem framundan en á sama tíma séum við að gæta þess að rekstur bæjarins sé í góðu horfi. Það svo sem ekkert meira þennan ársreikning að segja að mínu mati. Hann lagður hér fram bara til staðfestingar eins og ég sagði þá fór Ásthildur yfir allar þessar tölur á síðasta fundi og ástæðulaust til að vera tíunda það. En ég reikna nú kannski með einhverjum umræðum þetta hérna á hann að við sendum þetta eða afgreiðum þetta með samþykki en þetta náttúrulega fyrst og fremst bara stöðutaka árinu
2019 og staða í árslok 31.12.2019. En þetta lagt hér fram til samþykktar. Takk fyrir. Það bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil þakka bæjarfulltrúa Guðmundi fyrir þessa yfirferð sem svo sem engin ástæði til að endurtaka það sem kom fram á síðasta fundi og það hafi ekki orðið neina breytingar á ársreikninginu síðan. Og það alveg rétt að það alveg klárlega verk að vinna fyrir bæjarstjórn að snúa rekstrinum við og ekki skána á ástandið í þeirri stöðu sem við erum núna og það vissulega áskorun að takast á við það. En við bæjarfulltrúar D-listans ætlum að leggja hérna fram bókun sem svohljóðandi. Nú ber svo við að rekstur A-hluta bæjarsjóðs jákvæður rúma 57 milljónir og hefur það ekki gerst síðan 2013. Ástæða þessa í raun sú að 2013 var fráveitan seld til Norðurorku og nú var jörðin Reykir í Fnjóskadal seld til Norðurorku fyrir 83 milljónir sem duði til að A-hluti bæjarsjóðs sýndi jákvæða niðurstöðu. Rekstur A-hluta bæjarsjóðs hefur verið rekinn með halla mörg undanfarin ár og skýringin sú að hluta til að lífeyrisskuldbindingar hafi verið mun hærri en áætlanir hafa gert ráð fyrir. En það út af fyrir sig réttlætir ekki þennan hallarekstur. Á síðustu 2 árum hefur stöðugildum í A-hluta bæjarsjóðs fjölgað 63. Þetta þýðir það að launakostnaður hefur hækkað vegna þessa 590 milljónir á ári að jafnaði á síðasta ári. Við bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum bent á nauðsyn þess að sýna mikið aðhald í fjölgun stöðugilda undanfarin ár sem ekki hefur verið hlustað á. Í opinberu umræðu ársreikning Akureyrarbæjar gjarnan horft til samstæðunnar þar sem Hafnarsjóður og Norðurorka eru tekið með. Hafnarsjóður og Norðurorka hafa skilað verulegum afgangi í rekstri undanfarin ár sem frábært og hefur það gert það að verkum að samstæðan öll skilar góðum afgangi eða 463 milljónir króna árið 2019. Þessi niðurstaða gefur tilefni til að ætla að rekstur Akureyrarbæjar sé í góðum málum og jafnvel frekar sé hægt að bæta í en hagræða eins og þörf á. Það mat okkar að það eigi frekar að beina sjónum að niðurstöðu í rekstri A-hluta bæjarsjóðs vegna þess að afgangur rekstri fyrirtækja í samstæðinu verður ekki nýttur í almenna rekstur A-hluta bæjarsjóðs og því verið að gefa villandi skilaboð þegar horft fyrst og fremst til samstæðunnar. Og ég hef lokið máli mínu. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta ágætis brýning hjá Gunnari og bæjarfulltrúi Gunnari, hann talar að við höfum ekki hort nógu mikið til A-hluta og þeir séu núna, eins og menn séu að fatta það og sjálfstæðismenn séu að fatta það að við eigum að horfa til A-hlutans. Ef að Gunnar rifja nú upp gömul gamla bæjarstjórnarfundi og ársreikningsyfirferð, þá hef ég á öllum, í hvert einaskipt sem ég hef farið yfir ársreikningana, þá ég hef beint sjónum mínum af A-hluta og ég hef í öllum mínum ræðum haldið fram að það það fyrst og fremst A-hlutin sem að við þurfum að beina sjónum að, vegna þess að þar okkar verk og þar okkar verkefni. Það hefur aldrei verið farið neitt í launkofa með það að ástandið eða þess að rekstur A-hluta mætti vera betri og sérstaklega aðalsjóðs og við höfum verið að hafa áhyggjur af því hvernig hann hefur komið út. Hins vegar hafa lífeyrisskuldbindingar haft verulega áhrif á reksturinn og mér langar bara aðeins hérna af því að við erum að ræða þetta að bregða hér upp á skjáinn nokkrum glærum sem að svona gefur okkur aðeins, sýnir okkur aðeins hérna stöðuna, við vorum á vitlausum stað einhvers staðar. Sjáu þetta á skjánum. Þetta er bara tölvupóstur. Þú ert með eitthvað vitlaust uppi. Að prófið aftur. Ég bara hef klikkað á vitlaust blað hérna. Sjáu þetta núna. Já. Aðeins svona bara til þess að því að við erum að tala í rauninni rekstur A-hluta og þá sjáum við hérna, ég hef alltaf sagt að veltufé frá rekstri sé mikilvægasta talan sem við erum að glíma við í rekstrinu hjá A-hluta og hérna sjáum við bara töluna á föstu verðlagi frá því að við
frá því að ég settist í bæjarstjórn árið 2010 og við sjáum í rauninni þróunina hvernig hún hefur verið, að við höfum verið að fá meira veltu fyrir á rekstri á síðustu árum heldur en fyrri part tímabilsins. Þetta hefur farið batnandi. Við erum að skapa meira af tekjum í veltu fyrir á rekstri, þannig að við sjáum hins vegar að það þarna eins og ég sagði áðan í inngangi mínum að það þarna smá bakslag frá árinu 2018. Við náðum þetta hámarki topp 2017 og síðan hefur þetta aðeins svona síðan og þetta okkar verkefni. Ef við aðeins skoðum síðan af því að Bæjarfulltrúi Gunnar var að tala um rekstrarniðurstöðu á föstu verðlagi eða ekki rekstrarniðurstöðu í A-hlutanum, að þá sjáum við svona hvernig hún hefur þróast hérna frá árinu 2010 og hann talaði hérna um árinu 2013, þá alveg rétt að hér vorum við með verulega góða rekstrarniðurstöðu, það þessi dökkbláu súlur, en ljósbláu súlurnar eru í rauninni rekstrarniðurstöðu þegar búið að taka út óreglulega liði og lífeyrisskuldbindingar. Og það ger ég bara svona til þess að við getum áttað okkur á því hvernig svona hinn eiginlegu rekstur er að gera sig. Og þá sjáum við bara hérna árið 2016, 17, 18 og 19 höfum við bara verið að koma betur út. En enn og aftur segi ég það bara pínlítið niðurslag þarna árið 2019 og það verkefni okkar að takast á við. En við bara sjáum á þessari þróun sem þarna að við erum á réttri leið, við höfum verið að gera margt gott í þessu, þannig að við erum að sjá svona aðeins betri rekstrartölu hjá A-hlutanum eins og Bæjarfulltrúi Gunnar var að benda á að við þurftum að beina sjónum að. En við líka horfum bara á skuldahlutfall A-hlutans, að þá þetta skuldahlutfall samkvæmt reglum fjárhagslegu viðmið og við sjáum það að það að lækka sem að segir okkur það að við erum í rauninni að bæta hlutina hjá okkur. Þannig að rétt hjá Gunnari Bæjarfulltrúa, það ástæða fyrir okkur að horfa á A-hlutan og ég held að hann getur nú tekið undir það ef ég segi alveg svo að mitt motto hefur alltaf verið í bæjarstjórn og þegar við höfum verið að ræða þessa mál, hvort sem erum að ræða í fjárhagsáætlun eða við ársreikningi, þá höfum við verið að horfa og skírskota til A-hlutans vegna þess að þar er hlutinni þar sem við raunverulega höfum eitthvað að segja. Og það alveg rétt hjá Bæjarfulltrúi Gunnar að við getum ekki reitt okkur á það að taka bara höfnina og Norðurorku og til að segja rétt af reksturinn, það er alveg rétt og þess vegna þurfum við að horfa til A-hlutans. Okkur var bent á það með bréfi eftirlitsnefndar með reikningsskilum að við þyrftum að bæta rekstur A-hlutans. Nú erum við þegar búin að taka ákvörðun það og það gerum við sameiginlega öll bæjarstjórn að taka ákvörðun það að skila rekstur öldrunarheimila. Þar höfum við verið að tala um 100 milljóna sem við höfum verið að borga með ár hvert með rekstrinum. Það eitt og sér bætir hlutina að einhverju leyti, en auðvitað það samt sem áður þannig að við þurfum alltaf að vera á tánum að gera betur heldur en við gerðum síðast. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sinni, næst tekur til máls Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, það alveg rétt hjá Bæjarfulltrúi Guðmundi, hann hefur alltaf í sínum málflutningi bæjarstjórn talað A-hlutan og lagt upp úr því að þar værum við að horfa til rekstursins. Ég ætla ekki að gera lítið úr því og leiðrétti þann misskilning ef Bæjarfulltrúi Guðmundur hefur tekið það þannig. Málið hins vegar þannig að það eru birtar upplýsingar á heimasíðu Akureyrarbæjar. Það eingöngu verið að birta tölur úr samstæðunni. Og það það sem dálítið villandi í þessu þegar við erum að gefa það út að rekstur Akureyrarbæjar hafi skilað 468 milljón króna afgangi á 463 milljón króna afgangi á árinu 2019. Á sama tíma hafa verið boðaðar aðhaldsaðgerðir og hagræðingar til þess að mæta stöðu A-hlutans og aðalsjóðs. Og þarna fer bara ekki sama hljóð og mynd þegar við skoðum þetta og það sem bara verið að benda á að fólk horfir á þessa tölu og spyr sér býtu, ég starfsmaður Akureyrarbæjar, bærinn að skila hellingsafgangi, af hverju þurfum við að fara að standa í því að skera hérna niður hina þessa þætti. Og það sem við erum bara að benda á, við höfum oft bent á, og þetta kom fram í vinnu sem við fórum sameiginlega í árið 2015 að árangursríkasta leiðin til þess að ná tökum á rekstri A-hluta bæjarsjóðs
væri að halda stöðugildafjöldanum í einhvers konar jafnvægi. Og þar væri í raun og veru það aðhald sem að þyrfti til að skapa þetta jafnvægi. Því miður þá hefur það ekki gerst undanfarin 2 ár og það er bara það sem við erum að benda á. Þannig að A-hlutin hefði getað verið að skila miklu meiri afgangi, hefði það tekist. Og það er bara gott að heyra það að nú skal ætla menn að bretta upp ermar og vinna í þessu máli. Ég tek alveg undir það er alveg bara nauðsynlegt og það er líka alveg hárrétt hjá bæjarfulltrúa Guðmundi að ef við tökum lífeyrisskuldbindingarnar út úr þessu þá er A-hlutin að skila afgangi nánast öll árin. Það er alveg hárrétt. Ég ger ekki lítið úr því heldur. En við verðum að horfast í augu við þessar lífeyrisskuldbindingar og það má búast til dæmis við því að á þessu ári, þegar við förum að skoða það, þá muni þær hafa vaxið verulega, en það var líka gert ráð fyrir verulega miklu hærri upphæði áætlun ársins til lífeyrisskuldbindinga heldur en oft hefur verið gert áður. Og það er bara vel líka. Þannig að þetta er ekkert alls slæmt en við erum bara að benda á það sem að við teljum að sé það allra mikilvægasta í þessu eins og staðan er í dag. Svo því er kannski ekkert að horfa árið í ár en það verður það bara alveg absúrt svo ég bara taki þannig til orða. Og við tökum örugglega öll þátt í því og það sem ég er mestar áhyggjur af þar, það er að þessi jákvæða þróun með skuldahlutfalli, hún mun náttúrulega breytast verulega. Og að því að skuldahlutfalli tekur mið af hlutfalli af tekjum sveitarfélagsins, þá erum við að auka skuldir á sama tíma og tekjulækka, þannig að við verðum bara að reikna með því að skuldahlutfall rjúki upp á þessu ári. Við því er bara raun og veru ekkert að gera eins og þess. Takk. Það er bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason lokið málsins, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Andri Teitsson. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil byrja á því að lýsa ánægju með að árið 2019 hafi þó verið gert upp með jákvæðum hætti hjá bænum, þó að fyrir því séu vissulega sérstakar ástæður eins og bæjarfulltrúi Guðmundur og bæjarfulltrúi Gunnar nefndu. Og það er umhugsunarefni að þessi ár 2019 og 2013 sem eru nefnd, sem að sýna hagnað af A-hluta og þar erum við að selja eignir. En þetta er kannski ekki alveg tilviljun því að eftir að verðbólgureikningsskil voru aflögð, hvort það var fyrir 15 eða 20 árum, það er orðið ansi langt síðan, fram að því vorum við að uppfæra eignir í bókhaldi með verðbólgum. En eftir að þessu var hægt, þá erum við að afskrifa þær. Þannig að við erum að lækka eignirnar okkar að krónutölu í bókhaldinu. Á sama tíma eru þær sumar hverjar í reynd að aukast að verðmæti í krónutölu. Og nærtækasta dæmið er kannski leiguíbúðir bæjarins, 300 og eitthvað talsins, sem að við erum þó að halda þokkalega við og meðan íbúðamarkaðurinn heldur í við verðbólgu og jafnvel gott betur, þá er þarna að myndast ákveðin varasjóður eða hvað við höfum að kalla það. Og ef við myndum selja 100 dæmigerðar leiguíbúðir á þessu ári, þá myndi sennilega jafnaði vera 10 til 20 milljóna söluhagnaður á hverri þeirra. 1 til 2 milljarðar kæmu sem gróði inn í bókhaldi. Og þetta, við erum auðvitað ekki að fara að gera þetta, en þetta sýnir svona, skýrir örlítið hvers vegna er þessi tröppugangur í afkomunni. Við erum alla jafna í mjög erfiðum rekstri en svo seljum við eitthvað og þá kemur hagnaður. En ég ætla samt alls ekki að gera lítið úr mikilvægi þess að sýna frá ári til árs jákvæða afkomu og A-hluta. Mjög mikilvægt. Og svo vil ég bara nefna það aðeins líka smá hugleiðingu varðandi Norðurorku og Hafnasamlagið sem eins og var nefnt hérna að þetta hafa verið svona ákveðnir dráttarklárar fyrir uppgjörinn okkar og það er svolítill eðlismunur myndi ég segja. Norðurorka er fyrst og fremst að hafa tekjur af okkur sjálfum, fólkinu og fyrirtækjunum á Akureyri og í nágrannasveitarfélögunum. Þannig að hagnaður Norðurorku það skýrist af góðum rekstri en líka því að
gjaldskrárnar eru kannski örlítið hærri en þær þyrftu í raun og veru að vera. Þannig að við erum að búa til okkar eigin varasjóð eða hagnað með því að skipta við Norðurorku. Hafnasamlagið svolítið ólíkt því að þar erum við með skemmtiferðaskipin sem ákveðið hryggjastykki og þar sem verið að rukka einhvern allt annan heldur en okkur sjálf og þannig að það í einhverjum skilningi hreinn gróði en sem að því miður hverfur að mestu á þessu ári. En þetta var svona bara smá hugleiðing. Takk. Bæjarfulltrúi Andri Teitsson lokið málsins, næst máls bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar. Bara aðeins að bregðast við þegar sem Gunnar kom inn á það sjálf sér ekki, ég meina við erum ekkert, það er svo gaman að við erum eiginlega næstu sammáli öllu í þessu máli sko. Við þurfum alltaf að er þannig að alhlutin hefur verið og við þurfum að horfa til rekstrarins og það er okkar verkefni og eins og kemur fram að þá náttúrulega árið í ár verður mjög óvanlegt en síðan þurfa menn náttúrulega að horfa fram á veginn og velta fyrir sig hvernig þetta gera. Ég ætla aðeins bara svona varðandi stöðugildin að það er, jú vissulega er þau að fjölga og bæjarfulltrúi Gunnar talar það að mögulega væri við með svo mikið betri afgang og auðvitað það þannig líka samt sem áður að hluta þessum stöðugildaaukningu þó ekki allur og ekki skýrist hann nú allur á því en hann er til að mynda vegna málefna fatlaðra sem að þýðir þá líka að það koma inn aukna tekjur frá jöfnunarsjóði þannig að þetta hangir pínur til saman en ég held samt sem að það er hlutverk okkar að einhvað síður að fylgjast betur með þessu og það er alveg gagnrýnivert að sko starfsmanna eða stöðugildi að fjöldi skuli auka svona. Þessu var bara fagna ég því að Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að tala um þetta vegna þess að við erum akkurat núna á fimmtudaginn að fara að boða breytt verklag og vinnuferil í áætlanagerð, fjárhagsáætlanagerð sem leiðir af sér að bæjarráð og bæjarstjórn er meira inn í málum. Og þannig að ég segi bara þessi áætlunarferill sem við erum að leggja á fimmtudaginn er ánægjulegt að við verðum þá sammála það að gera þannig breytingar sem gerir það verkum að við höfum betri og ég segi bara skýrari sýn á þetta og getum brugðist fyrir við. Og það er stefnan okkar núna. Við höfum verið að tala um það dálítið lengi að fjárhagsáætlanavinna hefur verið svolítið flókið og þetta hefur farið svolítið svona og við höfum eiginlega bara einhvern veginn sagt svo eftir að af hverju fjölgaði stöðugildi svona. En með því að draga þetta þess meira til okkar og vinna þetta markvissara, þá munum við mögulega, og ég sannfærður það að við munum þá geta fylgst betur með þessum stöðugildum sem að við viljum, sem er alveg rétt að bæja fyrir Gunnari að það er mikilvægt að halda þeim í skefju, við þurfum að draga úr, við þurfum í rauninni bara að fækka ef eitthvað er. Takk fyrir. Það er bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið málsins, næst máls bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, takk fyrir þessa umræðu, bæði bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin, Andri og Gunnar. Mér langaði aðeins að bæta við þessa umræðu varðandi að því mér finnst þetta áhugavert það hvernig við svona kynnum og ræðum út á við rekstur bæjarins af því að ég get alveg tekið undir það að með bæjarfulltrúi Gunnar að þegar við horfum á einhvern svaka afgang þá er erfitt fyrir fólk að skilja hvers vegna við erum að sýna aðhald í rekstri en ég hef nú verið að fylgjast aðeins með og búin að fletta hérna upp á hvernig þetta var kynnt á heimasíðunni og þar er fyrirsögnin betri rekstrarniðurstaða en áætlað var og að rekstur samstæðunnar væri viðunandi og þar er nú sérstaklega tekið fram að munaði miklu að niðurstaða rekstrar A-hluta þar sem starfsemin er að mögnum með skatttekjum var jákvæðum 57 milljónir þannig að mér finnst allavega og síðan kannski það að því ég man eftir því að þegar ég var allavega að byrja í þessu umhverfi að það er að þessi ársreikningur er alltaf kynntur með sama hætti ég veit ekki til þess að hann sé svona fegraður af meirihluta eða öðrum í kynningu þannig að ég allavega skil að kannski að við þurfum að brýna okkur í umræðan og ég get ekki betur heyrt bæði á bæjarstjórnarfundum og í bæjarráði og annars staðar að við ræðum oftast A-hlutan og þannig að ég finnst það svona finnst það allavega villandi skilaboð fyrst mér dálítið djúpt í árina tekið og myndi fyrir hönd meirhlutans vilja fá að leggja til bókun sem er svo hljóðandi. Það er ánægjulegt að rekstur A-hluta var jákvæður rúmar 57 milljónir króna og niðurstaðan mun betri en áætlanir gerðu ráð fyrir. Þó er mikilvægt að halda áfram að sýna aðhaldi í rekstri og stuðla að ábyrgri fjármálastjórn.
Á sama tíma gerum við okkur öll grein fyrir því að aðstæður sem nú eru í samfélaginu vegna COVID-19 munu hafa verulega áhrif á rekstur Akureyrarbæjar. Ársreikningur er ávallt kynntur með sama hætti. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Bara aðeins örstutt til að bregðast við þessu. Það stendur nú bara einfaldlega í upphafi fréttarinnar á heimasíðunni. Akureyrarbær var rekið með 463 milljóna króna afgangi í fyrra en áætlan hafði gert ráð fyrir 86 milljóna króna halla. Þetta raun og veru skilaboðin sem að fólk tekur fyrst og þetta það sem grípur og það sem bara verið að benda á. Og ég held að sé full ástæða til að velta þessi fyrir sér og vona það að þessi umræða verði til þess að við bara skoðum þetta. Mér alveg sama hver meiri hluta, við bara setja hlutina fram með eins skýrum hætti og aðstæður segja til um. Svo langaði mig aðeins bara varðandi það sem að bæjarfulltrúi Andri kom inn á. Sko, þessi lögmál sem að bæjarfulltrúi Andri að fara hérna yfir, þau gilda öll sveitarfélög. Þannig að sko, þess vegna ekki eðlilegt kannski að fara að horfa endilega til þessa þegar við erum að skoða okkar útkomu vegna þess að þetta náttúrulega bara staðan sem öll sveitarfélög standa frammi fyrir. Og við erum bara ekki á sama stað og allt og mörg önnur sveitarfélög. Við vitum svo sem ýmsar ástæður fyrir því. Við erum að takast á við það með því að skila öldrunarheimilunum, vissulega. Það eitt skrefið og getur svo haldið áfram. Og varðandi að því að bæjarfulltrúi Guðmundur ákvað að nefna þetta með breytt vinnufyrirkomulag við fjárhagsáætlanagerðina. Það ætla ég nú ekki að fara út í þá umræðu hér en ég held að það sé nú ekki dagskrárefni núna. Ég á nú eftir að sjá hvað mun batna við þær tillögur bæjarfulltrúi Guðmundur og reikna með að við tökum umræðu það að næsta bæjarráðsfundi. Ég ekki að sjá það. Læt máli mínu lokið. Það bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason lokið máli sínu. Orðið laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Hann ekki reist takkan allt í einu, þannig að afsakið það. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég langaði bara að ítreka því ég glemdi kannski að segja það og það sem kemur fram í bókunni sem bæjarfulltrúi Hilda lagði fram hér að við erum kannski með þessari framsetningu, þá erum við alltaf að gera með eins hætti. Við erum í rauninni alltaf að tala um samstæðuna, við erum alltaf að tala um sveitarfélag í heild sinni og það eins og kannski bara bæjarfulltrúi Gunnar kom ágætlega inn á þegar hann var að tala um það sem Andri var að tala um, að við erum öll sveitarfélag í sömu stöðu. Það eru öll sveitarfélög. Þegar þau kynna ásetningar sína, þá öll sveitarfélag að tala um sveitarfélag í heild sinni. Síðan í texta talað um hvernig í rauninni þetta skiptist allt saman. Þannig að ég held að við skulum halda því til haga að þetta í rauninni kannski gert með svipuðum hætti ár frá ári, en svo getum við bara, bara hefur komið fram að það mismunandi skoðanir á þessu hvernig best að setja þetta fram. En ég hlakka til að bara taka umræðinu við Gunnar á bæjarráðsfundum og síðan þá aftur hér í bæjarstjórn hvernig við breytum verkferlum í fjárhagsáætlanavinnu, en við erum alveg sammála því og höfum við rætt það margoft á vettvangi bæjarstjórnar og bæjarráðs að við viljum sjá betri vinnubrögð og þessi tillaga sem við erum að leggja fram núna, ég treysti því að hún sé til batnaðar og við munum sjá markvissari vinnu. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sínu og orðið laust. Þessi fleiri hafa ekki hvatt sér hljóð þess að geta staðfest ársreikninginn gefur merki. Það eru 11, takk fyrir það.